Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла шу массо а, вуьшта декъала йогӀийла. Тахана 26 январехь, 2021-чу шарахь, тхо Парламентской ассамблея Совета Европы хьалха пикет еш дара. И цхьацца болчара хоьтту вайга, пикеташ, митингаш, кхидерг хӀунда оьшуш ду, цара вай бохург деш ца хилча, вай хӀун дийцича гӀуллакх деш ца хилча. Доцца объяснить дан лаьара суна, кхета цунах. Значит, 94-й годехь, 94-чу шарахь, 16-чу шарахь, Нохчийчохь тӀом болуш, и тӀом балале, вай независимость вай объявить йинчул тӀаьхьа, вай вешан дуьненан юкъахь, международный право тӀехь цара могуьйтуш ма-хиллара, цара признать дина ма-хиллара, шадолу закон лардеш, законно вешан независимость объявить дина, вай независимый пачхьалкх хилла со всеми структурами государственной власти. И хилча, международное сообщество, ну, вай шайн тхов кӀел хьауза дезаш дара, вай защитить, вай независимость защитить ян езаш яра, вай паргӀатонна, к примеру, массо а агӀор, даже в финансовом плане, во всех отношениях вайна гӀо дан дезаш бара уьш. И церан международное обязательство ю. ХӀинца дуьнен тӀе даьлла бер санна, оцу бер, керла бер дуьнен тӀе даьлча, Ӏедало а гӀо до-кх, иштта оцу тайпана вайна а гӀо дан дезаш бара уьш. ТӀаккха Россино оцу гӀонна дуьхьало йира, вай сепаратисташ ду элира, йо, террористаш ду элира. Ткъа цара аларх вай хуьлуш ма даций, международное сообщество, ну, международный организацеш талла дезаш дара вай нийса независимость кхайкхийна, я кхайкхо бакъо йоццушехь кхайкхийна. Делахь и а ца деш, Россино боху, как сильное государство, в смысле, полезное для международного сообщества, скажем, в какой-то мере, по каким-то политическим интересам, экономическим интересам, международное сообщество, ну, Россия бакъ ю, харц ю аьлла, цхьанна определение ца еш, Россия дина заявление, молчаливое согласие эр ду-кх вай, йира цара молчаливым образом, кхин и законца нийса ду а, дац а ца олуш, Россига церан паргӀатонна новкъарло ма е ца олуш, хӀума ца олуш, бист ца хуьлуш, юьстах бевлча, Россино шена хӀун мегар ду аьлла кхета а кхетта, и тӀом чу беара вайна. ТӀаккха цундела оцу вайна гӀо ца дина, вай независимость поддержать ца дина хилча, международное сообщество и дуьненан цхьа общая структура ю иза. Оцу общей структуро вайна гӀо дина ца хилча, церан бехк бу. По нормам международного права цара шайн международные обязательства кхочуш ца йина хилар билгало ю иза. И цара кхочуш йина ца хилча, ответственность, как часть ответственности международного сообщества тӀехь ю. Цундела 2001, 2001-чу шарахь дуьйна дахьа, 20 шо ду, вай цаьрга на основе норм и принципов международного права Россино нохчашна дуьхьал лелийнарг нийса ду, харц ду. Цара шаьш борьба с сепаратизмом, с терроризмом бохуш кхайкхина дерг международный правоца, законца догӀуш ду я дац ала боху вай. Цара и ала ца аьлча, цаьрга нийса определение ялур яц. Цундела вай хӀокху 20 шарахь цаьрга дӀакхайкхош дерг, цаьрга дехар деш, требовать деш, вай бохуш дерг, рассмотреть чеченский вопрос с позиции норм и принципов международного права боху вай цаьрга. ТӀаккха и къобал а дина, тӀеоьцуш бац уьш, хӀан, и бакъ дац ца олу цара. Таким образом, хӀинца бохуш, уьш хӀинца кхетар бу, хӀинца бакъонан агӀор боьрзур бу-кх уьш бохуш, юха-юха кӀад ца вала гӀерташ, юха а ца волуш, оцу некъа тӀехь беш болх бо вай. ТӀаккха хӀинца тахана цига и сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы усечённая, иштта в полном формате йоцуш, цара йиннашехь, вай цига митинг ян гӀерташ вара со, цаьрга дӀа а кхайкхинера ас, митинг ян гӀерта со аьлла. Бакъо ло аьлла, обратиться а динера цара вайга, иштта лазарш долу дела, алсам адам гулдала бакъо яц аьлча, вай пикет, 11 стаг вовшахкхета йиш йолуш ю-кх и пикет. И пикет йийр ю элира вай. И пикет цаьргара бакъо а ца оьцуш йира вай. Я бакъо ю вай пикет иштта. Полици вайна тӀе а еара, бакъо юй шуьгахь аьлла хатта а хаьттара вай, вешан бакъо хилар объяснить а дина, дика, дика ду аьлла, иштта дӀабахара уьш. И пикет вай хӀунда еш ю? И мероприятеш хӀунда еш ю? ХӀокху международный организацеш, в том числе Совет Европы, Европарламент, цхьана юкъахь ю-кх уьш. Цаьрга вай дӀахоуьйтуш ду, дӀакхайкхош ду, вай бакъонна тӀера юха а девр дац, и бакъо, бакъ-харц определить де, шайн цунах экспертный олу я шайн лаахь расследование олу, заключение ло. Цара и муххалахь, харцлахь, бакълахь, нагахь санна харцлахь, суьде гӀолани отстаивать дан бакъо ю вай вешан, ваьш нийса хилар. ТӀаккха заключение цара лахь, иза Ӏуьллу вай международный уголовный суьде чуделла долу документаш, уьш къобалдан цаьрга уже как ключ к мотору, хӀинца машен хьаллатош муха, цуьнан догӀа оьшу-кх, и догӀа санна хуьлу цара елла йолу заключение вайна, Россино преступленеш йина хиларра, цара расследование йича, и билгал ца даккха, и аргументировать ца дан, цуьнан расследование результат церан цхьа а основание яц. Цара йинарг в прямом смысле преступленеш ю. Цхьацца болчара вай вешан бехк барий, хӀарий, важий олу, вай вешан бехк бац цигахь. И однозначно ала йиш ю, и церан сценарий ю, вай вовшах тасадалийтар, вай вовшах барт бохабар, и ша дерг а хьалххе задумать дина сценарий ю. Вай къам сплочённый долуш, цхьаъ долуш, хаза Ӏаш дара вай, и тӀом баллалц, и ситуаци нисъяллалц. ТӀаккха вайна цхьацца хӀума а хаьа оцу тӀехь. И тӀом балар бахьанаш, бехкенаш, ну, массо хӀуманна шен хан ю. Тахана вай керахь, вай варий дайша ма-аллара, ма хетта ца хилча, ма торра аьлла-кх, ас масийттаза повторять деш ду и дош. Вай тахана таро яц, раз аьлла, и механизм запустить ян. Цунна вайна чӀогӀа дукха хӀума оьшу, в том числе и вай юьйцуш йолу и центр в первую очередь оьшуш ю. Цхьацца болчара-м чӀогӀа несерьёзно воспринимать до и вопрос. Шайн луъучу агӀор дерзош берш а бу, но вайна оьшуш ду иза. Вайна институташ оьшу для того, чтобы координировать в правильном направлении все наши юридические действия, то есть чтобы наши действия соответствовали принципам и нормам международного права. Цхьана тӀе коьрта чу шадолу хуур дац. Суна чӀогӀа международное право хаьа, ас баьхча, всё равно корректировать деш, тӀехь контроль латтош, институташ хила еза, учёныш хила беза. Церан гӀоьнций бен цхьана тӀе хӀума а далур дац. Цундела вайна и центр чӀогӀа оьшуш ю, Дала мукъалахь вай йиллар ю, вай цу тӀехь хьекъал кхочур ду, цунах кхетар ду. Иштта иза тахана к чему я веду. Тахана цхьацца болчарна цхьа бессмысленный хийтар вай йина и пикет. Цара вай в каком-то смысле вай бохуш йолу, вай йина требованеш хьалхе чуеллера вай в письменном плане вешан резолюци, требовани. Ай, вай хӀунда дина бохуш хоьттучаьрга боху ас. Вай хӀокху дуьненна и не только в том числе, а в первую очередь международный организацешна вай дӀакхайкхош ду, дӀабохуш ду. Вай бакъонна тӀера дойр а дац, и наши требования рассмотреть чеченский вопрос с позиции норм и принципов международного права — это законное требование. И это требование вы обязаны выполнить, поскольку мы требуем только справедливости, честно сказать правду. Да. Вай оцу требованиях юха а ца дойла, я юха а дойр дац, бохург ду-кх вай цаьрга дӀакхайкхинарг, дӀахоуьйтуш дерг, дӀадуьйцуш дерг. В этом плане хӀинца цхьацца пессимисташ бу, которые, цара вайга, вай хӀуъа дийча, вай хӀуъа лелийча, вай бохург дийр дац, Россияна цаьрга хӀума а далур дац, Россия уьш кхоьру бохуш берш буй. Цаьрга дӀаала лаьа суна, по меньшей мере вы не правы. Вай настойчиво вешан некъа тӀехь, нийсонан некъа тӀехь вай дӀадахчахьана, вайна Дала а гӀо дийр ду, международное сообществоно гӀо дийр ду, хӀунда аьлча им всё равно придётся когда-то задуматься, делахь хӀокхара хӀокху масийтта шерашкахь хьабохьуш болу хӀара некъ ладогӀа вай цара, цхьаъ баха ма боху вайга аьлла, цара а ладогӀург хир ду вайга. Цундела Дала мукъалахь оцу направленехь беш болх бу вай, юхадовр далуш дац. Иштта боху ас, вай паргӀато хир йолуш ю, ца хила йиш яц, хӀунда аьлча ца хиллачул тӀаьхьа вай декъа хӀинца а вай доькъуш ду вайна ма-хаъара. Вайна ваьшна а ца хаьа, вайна тӀехь беш болу экспериментальный болх. Хазне а санна чӀогӀа осмысленно, целенаправленно вайна тӀехь беш болх бу. Вайн дин юкъехь масса дакъа дина вайх цара. Кхин цхьа хӀума ца хилча, тӀаккха вай идеологи тӀехь мел масса дакъа дина цара. Вай осознание факта нашей независимости, необходимости этого, оцу тӀехь мел чӀогӀа деа вай цара. Массо а агӀор вай доькъуш ду по принципу «разделяй и властвуй». Вайна тӀехь властвовать деш бу, тӀаккха цхьацца копейка елларш Ӏехалуш бу, и Ӏехабелча, царна тӀехь шайна луъург цара деш ду, хӀунда аьлча деллачу ахчанах деанчо йоккхуно цара жоп ма доьху. Ты уже в кабале, ты уже церан клещаш чуьра араваллур вац, цкъа церан кера ваханарг. Цундела сан дехар ду массаьрга а, ма гӀо церан кера. Бесплатно цара цхьа а ца кхобу шуна. Цхьа а ца вузаво шуна, цара ахча просто дӀа ца кхуссу шуна. Таханлерчу дийнахьа вай дезаш ца лела шуна уьш. Вай дезаш делахь, вайна тӀехь и тӀом бийр бацара, оццул адам хӀаллакдийр дацара. Вай белларш вайн йижарий-вежарий бу, вай близкийнаш бу, вай махкахой бу. Вай диц ца дезаш дац вайна тӀехь цара динарг. Дита дезаш дац. Я не призываю к мести, я не призываю к войне, к насилию. Я призываю к тому, чтобы мы настойчиво, однозначно шли по пути к независимости. То есть вай паргӀато некъ вай чекхбаккхалахь, вай къам хилла, вай адамаш хилла, цхьа пачхьалкх хилла, цхьа дуьсур ду вай, вуьшта вай к пропасти дуьгуш ду шуна. Вай потихоньку подкармливать деш хӀинца Нохчийчохь берш, къам ца до цара подкармливать. Ну, шайна оьшуш берш, уьш хьалха а бохуш, уьш подкармливать беш, цаьрга шуна тӀехь властвовать дойтуш, вай къам хӀаллакдан дуьгуш ду шуна. Цунах кхета, ма гӀо на поводу. Ас юха а боху, вай тӀом бичий, цӀий Ӏаничий, вай цхьа а толам бац шуна. Вай толам и международное сообщество кхета а йина, вай шаьш законно дан дезаш дерг, шайн международное обязательство цаьрга кхочушъяйтина, вай паргӀатонан некъ билгал а баьккхина, и чекхвешаш паргӀато юха воссоздать яйтар, изза бен вайн толам хир болуш, вай дахар хир долуш хӀума дац шуна. Тахана 20 шарахь вай мича кхаьчча вайна гуш ду, кхин а хан мел ела а нагахь хӀун новкъа, цара вай дуьгучу новкъа вай дӀавахь, вай хиндерг а вайна хаа дезаш ду. Сан дехар ду шуьга, махкахой, массаьрга а, хӀара сан голосовой дӀаса а яхьийта. Массаьрга а дехар а де, вешан къам, вешан мохк ларбе вай, ваьшна гӀо де вай, цхьаъ хилий, именно и паргӀатонан идея тӀехь сплотиться а дай, вешан паргӀатонан некъ чекхбаккха вай, изий бен вай дийна дуьсур долуш, вай къам хир долуш хӀума дац шуна. Дала кхетам лойла вайна, хӀара массаьрга а дӀаса а яхьийта. Массо а нийса кхетачу агӀора шайгара иштта кхетам а луш, кхетам болчо. Иштта ваьшна гӀо де вай, Дала аьтто бойла вайн. Дала хӀокху паргӀатонан некъа тӀехь, нийсонан некъа тӀехь, международное право некъа тӀехь аьтто бойла вайн. Далла безаш болу некъ бу шуна иза, хӀунда аьлча вай нийсо е боху, харцо лоьхуш дац вай. ТӀом бан гӀерташ, цхьанна ницкъ бан гӀерташ дац вай. ПаргӀатонан некъ бу вай, вешан бакъо ю вай лоьхуш ерг. Дала аьтто бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ӏан дика йойла массеран а.